Pôc timp dopo, sul taiâ il forment, Sanson al tornà a cjatâ la sô femine cuntun cavret e al disè: «O ai voie di lâ de mê femine te sô cjamare.» Ma so missêr no lu lassà gran, che anzit ti disè: «O ai scrupulât che tu le vevis in asse e je ai dade al to compagn. Ma sô sûr, la plui piçule, no ese miei di jê? Cjolitele impen di chê altre.» Sanson ur rispuindè: «Cheste volte mo no varai nissun di tuart cui filisteus se ur fasarai dal mâl.» E cussì Sanson si 'nd lè, al cjapà 300 bolps, al cjolè une grampe di torcis e, voltant lis bestiis code cun code, al plaçà une torce jenfri des dôs codis tal mieç. Al dè fûc a lis torcis. Po, molant lis bolps tal cjamp di forment dai filisteus, al brusà no dome i coi e il forment ancjemò in pîts, ma ancje il vuardin e i ulivârs. I filisteus a domandarin: «Cui isal stât?» E ur rispuinderin: «Sanson, gjinar dal Timnit», parcè che lui i veve tornade a cjoli la femine e je veve dade a so copari. Alore i filisteus a lerin sù e a brusarin la femine e la cjase di so pari. Dissal Sanson: «Za che le vês cjapade cussì, po ben no varai padin fintremai che no mi sarai svindicât di vualtris.» E al scomençà a pestâju cence remission e al fasè un disordin di chel altri mont. Daspò al lè jù tal landri de crete di Etam e si fermà li. I filisteus a lerin sù a campâsi in Jude e a tentarin un colp a Lechi. «Parcè vignîso cuintri di nô?» ur domandarin inalore i oms di Jude. Ur rispuinderin: «O sin vignûts sù par peâ Sanson e par tornâi ce che nus à fat a nô.» 3000 oms di Jude a lerin jù tal landri de crete di Etam e i diserin a Sanson: «No sâstu che a nô nus tocje di socombi sot dai filisteus? Ce nus âstu cumbinât po?» Ur rispuindè: «Ce che mi àn fat lôr, jo cumò ur al torni.» E alore i diserin: «Nô o sin vignûts jù par peâti e consegnâti tes mans dai filisteus.» «Zuraimi alore», dissal, «che no mi copareis.» «No», i rispuinderin, «nô o volìn dome peâti e consegnâti tes lôr mans, ma sigûr che no vin chê di fâti fûr.» E cussì lu pearin cun dôs cuardis creis e lu tirarin sù de crete. Biel che al rivave a Lechi e che i filisteus i corevin incuintri berlant a dute vôs, il Spirt dal Signôr al plombà sore di Sanson. Lis cuardis che al veve ator dai braçs a deventarin tant che fîi di lin brusâts tal fûc, e ducj i leams si disgroparin tes sôs mans. Lumade une gramule di mus ancjemò frescje, al slungjà la man, le gafà, e cun chê al fasè fûr 1000 oms. Dissal alore Sanson: «Cuntune gramule di mus i ai metûts in tasse, cuntune gramule di mus i 'nd ai fats fûr 1000.» Finît chel tant, al sgurlà vie lontan di se la gramule, e al è par chel che di chel lûc i àn metût non Ramat Lechi. Stant che al veve une arsetât di murî, al preà il Signôr cussì: «Tu sês tu che tu âs inmaneade cheste grande vitorie mediant dal to famei. Cumò varessio propit di murî di sêt e di colâ tes grifis di cheste int cence circuncision?» Alore Diu al sbusà la concje che e je a Lechi e e saltà fûr la aghe. Sanson al bevè, al tornà a di ca e al cjapà fuarce. Al è par chel che i àn metût non a di chê risultive En-Corè, che e je ancjemò a Lechi. Sanson al fasè di judiç in Israel ai timps dai Filisteos par 20 agns.